لو موند، لو موند وحين ندخلوا في لاكار فرواد، لاكار فرواد كاش كال بيرمي شت لو كوبل موتور باش يكون تريسيتي خي بوزيتيف نيجاتيف. لي زيتاجيني اون بوزوان دان انمي، il fonctionne avec l'existence d'un ennemi. Mais je pense dans ce cas de figure que les États-Unis, ils ont un peu trop d'ennemis. Mais en fait, la Chine n'est pas un ennemi. Oh. Wallah n'est pas un ennemi. Tout ce que tu vois dans les médias, c'est faux. La Chine n'est pas un ennemi. Alors, je vais te répondre. Chacun qui détient le, la plus grosse partie de la dette américaine. C'est la Chine. Qui fait ? انا عدوك نشري لا دات نتاعك. اي بعد شي لا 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 كي تشري لا دات باسكو تشريها بلا جدها. سي سا ال... سي سا البروبليم او هذا هو المشكل هنايا. لا شين ال فو اون اكسبانسيون مي ايكونوميك فينانسيير، بصح على بالها ان لي با اون ايتا دو جوي avec les Américains. Elle mais, elle, mais, elle, mais elle peut avoir le territoire de Taïwan. Mais même c'est même le Japon. Chauffe, ma trochloche. Alash, alash, assidi, malinash. Donc, on a oublié de nous l'exemple que j'ai dit. Chkoun li andom haq le veto? Les pays li andom haq le veto, chkoun? 5. Semmihom li bel wahda. Les 5. Bel wahda. La France, l'Angleterre, les États-Unis, la Russie, la Chine. Sahit. La France ربحت في la deuxième guerre mondiale. La Russie France aux États-Unis, oui. Ma, non, ربحت في la deuxième guerre mondiale. Elle a joué son rôle. Ma fiache, hadra. La résistance de Gaulle, sans la résistance française, mais sans le débarquement des Américains. Chauf. La France ربحت في la deuxième guerre mondiale. L'Anglise ربحت في la deuxième guerre mondiale. La Russie ربحت في la deuxième guerre mondiale. L'Américain ربح في la deuxième guerre mondiale. Hadou, les pays vainqueurs. On est d'accord. Oui. يرحم ربك كيفاش لا شين دات حق الفيتو على اساس واش اباك واش كانت لا شين في 45 كانوا يجريو بالطنبور ورا الزواوش باش ما ياكلهمش القمح. شكون داها لوني وعطاها حق الفيتو؟ كيسيون ديفيسيل هذه. كيسيون ديفيسيل هذه. تبع مليح. ما نعرفش. الربعة اللي عندهم حق الفيتو تاع الصح. هما الخمسة عندهم ضرب. مي الربعة اللي عندهم تاع الصح. عندك الماريكان والانجليز سي دي زاليي. يعني خاوة ماشي ولاد العم. فرنسا سي لينمي بوليتيك تاع الماريكان. سيرتو وقت دوغول. ني روزفلت كان قابل دوغول، ني ايزنهاور كان قابل دوغول. اي سي تامبوزي ليهم داير ما دخلش لوطون فرنسا، دخلت وقت ساركوزي لوطون. دوغول ايتي كونتر الانجليز، يدخل المنظمة الفحم والحديد هذيك لو شاربون لاسي، دونك ام المنظمة هذا الاتحاد الاوروبي، قال لهم باسكو ندخل الانجليز شغل دخل الامريكان. دونك يعودوا دو فوا، بريجناف كان يقول لهم يفو با فاشي لا فرنسا باش ما تميلش لوطون. دونك يتخلي تا دو فوا كونتر فوا كونتر دو فوا ما تساعدكش. اي فوك تجيب اون فورس كي نو باس با كي تي لا شين، بصح عندها اون اوتر فالور لا شين. ال ادوبتي ان كومونيزم كي نيتي با اون اكور افيك لو كومونيزم روس، اي سي لو بلو غران بيي اللي عنده دي فرونتيير مع لا روسيا داك الوقت. دونك ال بلوك لو كومونيزم روس دون سون اكسبانسيون فير لازي. C'est pour ça qu'on dit qu'ils n'arrêtent pas de dire que la Russie et la Chine sont des alliés, mais juste économiques. C'est-à-dire qu'ils ont un problème idéologique. Exactement, t'as tout compris. T'as tout compris. Donc, si tu veux, حنا كي تحل عينيك تشوف البيت اللي راك فيها والسبغة اللي راها فيها. مي السبغة هذه لوريجين تاعها كاين سباغجة، كاين واحد لبس، كاين واحد صبغ، كاين واحد خلط الصبغة، كاين واحد خدم الصبغة. ما تقدرش، tu peux pas faire de la politique بلا ما يكون عندك ان باك جراوند صحيح. Tu m'as compris ou pas؟ فهمتك. ما تقدرش. داكوغ. فوالا. دونك
la dernière question, donc l'avant-dernière, la dernière question. Et nous, on est où dans tout ça? شكون حنا؟ Nous, شكون حنا؟ احنا والو, احنا les Algériens, on est quoi? On est où? On est. Je ne sais pas comment vous poser la question, en fait. شوف حنا اوني او حنا نو لا كان تحكي على الشعب حنا اوني ريان حنا يفو كون سو ريفولت بور افوار نوتر انديبوندونس حنا نو سوم سومي نو سوم اكتويلمون كولونيزي والكولونيزي هذا سيت ان اسكلاف دو كولون دونك ما عندوش راي ما يسواش ما يوزنش شوف بير كو سا on va déclarer la révolution. Bon, on compte pas sur l'autre moitié de l'autre moitié du peuple parce qu'elle va adhérer automatiquement. Qui m'a dit qui m'a la jeunesse FLN? Oui, mais pour cas. Ou même pas, même pas la guerre. Non, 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 non. Politique, non, non. Là, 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 là. Non, non, non. Chauffe, chauffe, chauffe. Chauffe. Fais-moi quelque chose. Qui est de l'ennemi tac? Physiquement, a ce slash. Ou étranger, lik. الشرع انك تدافع على حقك بالسلاح كي يعود الانمي تاعك خفي عليك يتعامل معك بلا بوليتيك كون انت تغلط في السلاح سي توا كي فوتي دونك يفو فير دو فورسينغ بوليتيك يفو ايفيي لو بوبل كريي دي موفمون دو ماس دي سولافمون دو ماس بوليتيك افيك اون ديريكسيون بوليتيك ريكونو كونو اي ريكونو هنا لي دوني شونج En quelque sorte. C'est-à-dire qu'ils ont perdu, c'est-à-dire qu'ils ont perdu la guerre militairement, qui m'a quand même la table de négociation, quand même vous nous avez jamais, vous nous avez jamais rebattu là. Ils ont avoir quand même, là, la même chose, Ho Chi Minh. Ho Chi Minh, Ho Chi Minh. Ho Chi Minh, quand même, ça n'a aucune importance, parce qu'il a perdu politiquement. Et c'est ça. Tout simplement. Donc, c'est, si tu veux, c'est ça. Donc, il m'a le FLN, d'ailleurs, parce que la LN, elle a subi un échec cuisant militairement. Mais politiquement, enfin, soi-disant, politiquement, on va donner beaucoup de détails, parce que qu'il y a une différence entre gagner une guerre militaire et affaiblir l'adversaire, même si en termes de pertes, on a plus importante, mais ça, les pertes, ou l'impact, l'opinion publique, اكثر من الامباكت اللي كان على الاوبينيون بوبليك تاعنا احنا مي صح دوكا لوبينيون بوبليك بون باسكو دوكا اون بو با بالي دو بوبليك مي اون فا بالي دوبينيون مونديال اسكو اون اي اون افيش اسكو كومون دير اون ا ستاتيو مونديال ما عندناش احنا اون ريزيرف اون ريزيرف دو ماتيير بريمير اي فيوتور بربي ان شاء الله ريزيرف دو مان دوفر برك ما عندك والو تو نو ريان ربي يجيب الخير ان شاء الله نكتبوا شنو رايك؟ تيتو